programie pierwszym o 16:05 transmisja z Mistrzostw Europy w boksie. O 22:00 w Teatrze Polskiego Radia roztwór profesora Pytla, słuchowisko według sztuki Bruno Winawera w adaptacji i reżyserii Wojciecha Maciejewskiego. Obsada: Janusz Kłosiński, Winczysław Gliński, Wiktor Zborowski. A w programie trzecim o 11:30 wspomnienie o Jerzym Kosińskim. O 12:45 Twarzą w twarz ze Stefanem Niesiołowskim. O 14:05 prywatnie u Bernarda Marguerite. W programie czwartym o 16:00 quiz popularno-naukowy WIST. Kto to powiedział? A teraz, proszę Państwa, wracamy do dzisiejszego wieczoru i przed Państwem bardzo nocne kino. Przeszło 2,5 godzinny, ale znakomity film Francisa Coppoli, Ojciec Chrzestny.